Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, i bas berngi enda ibereken Kam kesempaten man kami, lako kami ras-ras ngorati katandu si badia. Ibereken Kam dage pencerahen man kami, gelah banci iangka kami kerna kebenaren katandu, terlebih bereken gegeh man kami, gelah kami banci ngelakokenca. Ialoken kami Tuhan katandu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amin. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, tema PA-nta i bas berngi enda e mekap, gelah kita jadi pentar. Gelah kita jadi pentar guna kiniulin ras kesangapen. Jadi, i bas enda ikataken, "Jadilah kalak pentar." Jadi, i bas kata pengertian "jadilah" enda, enda lit pengertianna pertama. Kepeken kepentaren enda sada pilihen, sada pilihen. Artina, kita nge enda si milihsa, kita jadi kalak pentar ntah lang. Jadi, enda sada pilihen ibereken Tuhan. Labo enda semacam, gua gelarna, banci kataken labo enda sada takdir. Ya, memang aku la kin itakdirken jadi kalak pentar bage. Tapi memang enda sada pilihen. Si pertama. Jadi si peduaken, pentarlah, jadilah kalak pentar. Enda si peduaken e mekap, kepeken kepentaren enda harus iperjuangken. Iperjuangken, labo banci reh secara otomatis. Tapi memang tuhu harus siperjuangken. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, maka uga kin seharusna, uga maka kita banci jadi kalak pentar? Jadi, kepentaren si gua kin si nimaksud Pustaka Si Badia enda kuakap sada tema enggo berulang-ulang sibahas bagi ndai enggo kai pese tuan rumah, maka ibedaken me enda pentar, pintar. Pentaren enda memang tuhu payo adi sinen i bas konteks pembacanta i bas berngi enda, e maka i bas Kuadan 10 ndai, ayat 5, 6, 7, 8, 9, lit lima ayat enda ndai. I bas lima butir ayat enda ndai teridah kai kin ertina pentar, jage baik secara pengertianna, bage pe uga kin karakteristikna pentar enda ndai. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan. Kuakap, madin kuakap enda sitelusuri sada persada, mulai ayat 5 seh 9. Memang kerna topikta enda situhuna gerejanta enggo nikapken enda situhuna mengarah ku arah teknopangan. Uga pengolahen bahan baku jadi bahan jadi, janah uga ka gelah terjadi peningkatan. Tentuna enda, selain memenuhi kebutuhan, tentu pe enda ngerana kerna peningkatan ekonomi. Janah bagi si enggo kataken si arah lebe ndai, maka aminna pe kita sada denominasi gereja, Gereja Batak Karo Protestan, maka kepeken aminna pe kita sada, banci kataken sada moderamen, tapi kita si ni bas anggota GBKP enda pe erbage-bage modelna. Lit tading i kota, lit tading i kuta, lit tading deher kerangen, lit tading ndauh bas kerangen nari. Gunari kusungkun kam bicara, katakenlah umpamana Cengkareng enda. Banci kataken i ja nge enda pedalaman Cengkareng, bage kira-kira. Pedalaman Cengkareng. I ja nge enda. Kira-kira kuakap aminna pe kita ku pedalaman Cengkareng, kuakap labo kita jumpa nari kerangen. Umpama gitu, gitu. Jadi berbeda. Lit memang si bergerak pertanian, lit bas bisnis, agrobisnis, lit i bas perdagangan, lit sebagai karyawan, mungkin profesional, ras si debanna, ras si debanna. Jadi, adi kuakap i bas berngi enda, selain kita ngerana kerna teknopangan enda, enda tentuna sada topik si luar biasa, janah i bas ingan si tepat, enda banci tuhu-tuhu jadi pasu-pasu si mbelin. Tapi selain si enda pe, adi kuakap mehuli ka nge enda sinen ka, kata Dibata enda maun-maun bali ras berlian. Bali berlian. Jadi, sada butir berlian enda banci ia memiliki piga-piga segi, ntah pe piga-piga sudut, janah i bas setiap sudut enda ndai, lit ertina si banci si iteliti, banci si nen i bas tiap-tiap sudut enda ndai. Jadi, sudutna erbage-bage. Bagi si kukataken ndai, kita i bas profesinta pe erbage-bage. Erbage-bage, maka i bas keperbagean enda ndai, tapi lit sada prinsip Kata Dibata, lit sada prinsip Kata Dibata, ai maka sue ras tema ndai, nina Tuhan, "Jadilah pentar." Jadi artina i bas kerina profesinta, prinsip si enda ndai berlaku i ja pe. Ntah kita petani, ntah kita buruh, ntah kita pedagang ras si debanna, prinsipna e maka jadilah pentar. Engkai maka jadi pentar? Sebab adi kita pentar, maka kepentaren enda maba kiniulin ras kesangapen. Tentuna pernah sibegi senina Mamre, maka lit sekalak si berdoa alu semangat, nina ertoto ia man Tuhan, "Tuhan, ipakeNdu aku gelah banci arah aku, banci kuubah doni enda," nina. Doni si banci ubah. Jadi em tiap wari ertoto, uga ia banci ngubah doni enda. Enca piga-piga waktu, ntah mungkin ntah bertahun-tahun idahna, labo kuakap mungkin agak merubah doni, e maka iperkecilna skopna. Adi bage negara Indonesia saja, Tuhan, pakeNdu aku gelah arah aku banci kuubah Indonesia enda, nina. Boka ndekah, la ka idahna labo akapna ngasup ia banci ngubah Indonesia enda. Sebab kurang kal akapna kengasupenna. E maka mis ia langsung terjun payung, artina terjun payungna lanai buku provinsi, kabupaten, kota madya, kecamatan. Langsung adi bage Tuhan, ipakeNdu aku gelah banci, aku banci ngerubah kutangku, nina. Gelah banci arah aku, aku banci memperbaharui kutangku, nina, kuta. Tapi ka pikir-pikir labo ka ia ngasup ngerubah, bage lah. E bage terkit-kit sitik nari, bage gerejandu Tuhan, pake aku gelah aku ngasup ngerubah gerejandu. E ka pe lo ia ngasup. Ia bage, pindona, Tuhan bage, pakeNdu aku gelah aku banci ngerubah keluargangku. Moria ras anak-anak i rumah, gelah ngasup aku merubahisa, nina. E pe la ia ngasup, lunda e maka terakhir, adi bage Tuhan, ertoto aku gelah iubahNdu diriku sendiri, e si pentingna, nina. Dungna kalau pada kita kan gelah ngasup merubah dunia, negara, kuta, gereja, keluarga, dungna, "Tuhan, ubahkanlah hidupku," nina. Jadi, adi kuakap, memang prinsip si enda berlaku bas kita. Maka si pertama-tama lebe si harus berubah, e maka dirinta sendiri. Amin, Mamre? Amin. Siap, apa yang Mamre jenda si ngatakenca, "Aku lanai bo perlu berubah, aku enggo bali ras Tuhan Yesus." Tuhan Yesus tidak berubah, aku pun tidak perlu berubah lagi. Kuakap adi lit Mamre si ngatakenca, "Aku lanai perlu berubah, Pandita," nina, ia enggo seri akapna ras Tuhan Yesus. Sebab si la perlu berubah Tuhan Yesus ngenca. Sebab Tuhan Yesus tidak pernah berubah dahulu, sekarang, dan sampai selama-lamanya. Tapi kalau kita Mamre, tep-tep wari kita harus berubah. Kita harus berubah dari sehari ke sehari. Kita harus, perukurenta harus ipelimbarui dari waktu ke waktu. E maka, sinen ayat enda ndai sada persada. Sinen lebe ayat 5. Senina-senina Mamre. I bas bahasa Indonesia bagenda nina, "Siapa mengumpulkan pada musim panas, ia berakal budi. Siapa tidur pada waktu panen, membuat malu." Ntah pe i bas cakap Karo bagenda, "Kalak pentar rani kep i bas paksana, tapi man kemelanken adi lit si tunduh tupung paksa peranin." Senina Mamre si nikelengi Tuhan, maka payo bagi si kataken tuan rumah ndai, Bapa Kevin Ginting, maka adi si pergermetken ayat enda ndai, ayat 5 nge seh 9, labo ayat 5 nge seh 9 ngenca, kerina ayat-ayat enda ndai, maka lit idah jenda sada semacam kontras. Kontras. E maka, kerna kalak pentar ras kalak bodoh. Jadi kalak pentar enda ia sejajar ras kalak si bijaksana, kalak bujur, jadi kalak si mehuli ukurna ras si debanna, si enda isejajarken. Tapi lawan kata, ntah pe kontras i bas kalak bujur si deban enda ndai ikataken kalak bodoh. Jadi selain kalak bodoh, ikataken ka ia kalak jahat. Jadi ikataken ka i bas bahasa Indonesia, orang fasik, nina. Jadi ras si debanna, ras si debanna, si memang kin seri ras pengertianna ras. Maka ayat 4 enda ituriken, uga kin kalak pentar. Kalak pentar enda e maka ia rani i bas paksana. Ntah pe i bas bahasa Indonesia, panen di waktu pantas. Artinya kai? Artinya adalah orang pentar adalah orang yang dapat mempergunakan waktu dengan baik. Dapat mempergunakan waktu dengan baik. Mempersiapkan diri dengan sebaik-baiknya. Tentuna si enda, senina Mamre si nikelengi Tuhan, salah sada si banci ilakoken kai, kesempatan kai si banci imanfaatken Mamre. Pertama lebe masalah waktu, e maka kesempatan si lit bas kita. Adi kam Mamre nguda denga, ya, umur-umur 30 tahun, umpamana, adi bas Mamre umur nguda, mungkin 30, 40 lah, banci kataken nguda denga. Banci tunjuk tangan apai kira-kira si berkisar 30 ke 33 tahun, lit jenda. Berkisar 30 ke 33 tahun. Kam piga tahun? 30. Luar biasa. Jadi kita singet Tuhan Yesus nai mulai pendahinna umur 30 tahun. Bagi-bagi kami kira-kira umurna. Tuhan Yesus waktu mulai pendahinna 30 tahun, maka enca 3,5 tahun ia ndahiken dahinna, ngajar, nehken kata Dibata, e maka 3,5 tahun, e maka ipakuken ku kayu persilang. Ya. Wah. Wah. Ya, jadi artina, tentuna, maksudna bagenda, tentuna kam lit kam isindu, ya, tugas si niberiken Tuhan man bandu. Jadi, pas umurndu, umur 30 tahun, jem Tuhan Yesus nai umur 30 tahun, Tuhan Yesus iperidiken janah menaken pendahinna. Tentuna alu pentar si maba kiniulin ras kesangapen. Maka jenda sidah, jadi kai si banci ilakoken kita? Jadi, kalak si rani i bas musim panas artina kalak si mempergunakan waktu selagi kesempatan, selagi sehat, selagi muda, sanga lit denga bas kita. Tentuna di senda umpamana ntah lanai lit bas kita, tentuna si nisikapken kita, termasuk anak-anakta si nguda denga, si pesikap. Gelah ia pe banci kataken ia sangana musim peranin. Gelah i bas sanga musim peranin e, ia erdahin, mempersiapkan diri, ula tunduh saja, bage maksudna. Adi kita si enggo umur 50, 60 tahun, kita pe tetap rani denga, erdahin denga, erdahin denga. Termasuk umur 70 tahun pe. Jadi kalak si tetap berkarya, ia langa metua, ia tetap nguda, e saja. Kalak si nggit berubah, janah terus erdahin, aminna pe enggo umurna mengganjang, langa metua, tapi tetap nguda denga. Amin. Enda, tapi aminna pe umpamana ntah umurna 30-en, mula nggit berubah, mula nggit erlajar, enggo man medem saja dahinna, ia enggo metua. Ai saja, em tandana kalak si enggo metua. Tapi bagi kita, aminna pe umpamana ntah enggo umurndu 60, 70, bahkan 80 tahun, adi semangat denga erdahin, melayani Tuhan, langa ke metua. Sebab lit denga kesempaten si terus imanfaatkenndu. Lit sekalak bapa gereja gelarna Agustinus. Agustinus enda sada tokoh si sangat ihormati, baik oleh orang Protestan maupun Katolik. Ia waktu ia metua, ikatakenna bagenda. Nai masa-masa ia nggeluh i bas abad keempat, artina masa-masa si ndai, mamon rusur ka ipersingeti maka Tuhan Yesus lanai dekahsa enggo reh. Artina adi enggo reh, berarti enggo kiamat. Artina akhir zaman. Ai maka, lit kalak si nungkun man Pendeta Agustinus. "Pendeta, adi seandaina umpamana Tuhan Yesus lanai dekahsa reh, kai si nilakokenndu?" nina. Ya, gundari coba enda umpamana si sungkun man banta sekalak-sekalak. Seandaina Tuhan Yesus lanai dekahsa reh, kai kira-kira si lakoken? Jawaban Agustinus luar biasa. Bagenda nina Agustinus, "Andai kata Tuhan Yesus datang besok pun, kalau memang ini waktu menanam padi, saya akan tetap tanam padi. Perkara bahwa Yesus datang besok, itu urusan nanti. Tapi tugas saya tetap nanam padi. Tetap aku nuan page." Nah, kita pe bage. Aminna pe Tuhan Yesus pagi reh, sendah tetap nge kita si lakoken dahinta. Sendah tetap nge silakoken pendahinta, adi dagang kita dagang, adi erdahin kita erdahin. Ntah kai pe dahinta tetap silakoken alu mulih. Adi melayani kita, melayani. Kai pe pendahinta tetap silakoken. Em ertina kita menggunakan kesempatan alu mejile. Lit dua hal senina Mamre. Waktu, time is kai nina bahasa Inggris? Time is money, but money is not time. Waktu adalah uang. Lit, menurut ilmu bisnis, maka lit empat macam manusia, empat tipe manusia berdasarkan waktu dan uang. Si pertama, ai maka bas cakap Karo saja kuban. Si pertama, kalak si mbue waktuna, tapi la lit senna. Nah, waktuna mbue. Waktuna mbue, tapi senna la lit. Enda kalak si gua, kalak pengangguran. La lit dahinna, waktu mbue. Waktu ras keluarga mbue. Waktu erban kai pe mbue. Tapi senna la lit. Jadi punya waktu tapi tidak punya uang. Lit waktuna tapi la ersen. Si peduaken sebalikna, ersen tapi la lit waktuna. Umpamana, enda kalak pebisnis biasana sibuk. Sen mbue. Ia reh min kam PJJ, ia aku sibuk, la lit waktuku. Kok kolektena saja kutitip, ya, transfer kari. Memang si transferna pe lumayan kan. Ya, memang la lit waktuna, tapi ersen. Ersen, tapi la lit waktuna. Jadi si peteluken, la ka ersen, la ka erwaktu. Si peteluken, senna pe kurang, waktuna pe kurang. Enda tentuna memang biasana piga-piga, tentuna kalak si erdahin umpamana, entah selaku pekerja-pekerja, entah pe karyawan si mungkin gajina jauh di bawah UMR, waktu ras keluarga la lit, sibuk ia, tapi senna ka pe kurang. E maka ngiak sajenda lagi ngiak si peteluken enda ndai. Kalak si mon-mon la reh ku gereja umpamana erkiteken sibuk. Dua macam kalak sibukna. Sibuk yang tidak, si la lit waktuna, ntah enda si ersen, ntah si la lit waktuna ndai, la ka ersen. Si enda pe. Jadi si peempatken e mekam, lit ka waktuna, lit ka senna. Kuja ate kena nina, banci, banci, banci. Lit sen, lit, tenang. Si bagian tentuna para investor umpama bage, ntah pe kalak si ngaloken warisen umpamana orang tua nari. Tinading-tinading orang tua. Erkiteken waktu orang tua mate, me sada pe lo terbaba orang tua ndai. Ya. Kecuali ntah waktu mate orang tua, ntah separuh enggo babana, enda. Waktu mate kan kai ka pe lo baba. Tinading-tinading gelarna. Jadi, ia sangana mbue waktuna, mbue ka senna. Kuja pe ate la masalah, sebab senna mbue. Waktuna ka pe mbue. Kuakap kalak si bage kuakap si sikapna mo kira-kira. Cara suruh pilih kuakap ntah si enda ndai kuakap si pilih mege. Mbue waktunta, waktu ras keluarga cukup, waktu ku gereja cukup, kuja-kuja ate, lit waktu, dage sen ka pe lit. Jadi, bagen kondisina i bas zaman si gundari. Jadi, senina ras turang, gundari bagenda. Salah sada sini jadi masalah man banta, salah sada si rusur si keluhken, kurang waktu, kurang waktu. Kurang siakap waktu. Engkai maka la reh perpulungen, kurang waktu. Engkai kin lanai ertoto, lanai lit waktu. Adi erjudi lit, ai lit waktu. Adi erjudi, ai banci sempatken, uga pe kerina. Jadi, bagen kira-kira masalah waktu ras sen. Seterusnya, teruskan ya, teruskan. Waktu ape langa jam 11 ikring, kau mungkin dulu ya. Sebab ingatku si ndeherna. Ingatku si ndeherna, jadi ape jam 11 ikring tadi. Jadi, ayat 15 kan? Ayat 15 kan, nina, si oge ya, ayat si enem, si peenem kan? Ayat si peenem kan, sada, dua, telu. Kalak bujur ndatken pasu-pasu, tapi bas kata-kata kalak jahat terbuni biak pemunuh. Jadi enda ka sada kontras sidah. Kalak bujur enda ndai, maka kalak pentar. Maka kalak pentar enda ndai, ia kalak bujur, ia kalak bijaksana, ukurna pe meciho, maka jenda ikataken. Maka kalak bujur enda ndatken pasu-pasu. Ntah pe bahasa Indonesia ikataken berkat ada atas kepala orang benar. Artina, Atas kepala ena enggo berbicara kerna kemuliaan. Jadi kalak si bujur artina geluhna mulia. La pemela-melaken. Tentuna kita Mamre, mesikel kal kita gelah geluhta mulia. Amin. Iya, mulia. Mulia. Adi geluhta mulia, kita jadi pasu-pasu. Kita erguna, janah kita maba kesangapen. Si pepituken, sioge. Sada, dua, telu. Kalak bujur jadi kesangapen. Tapi kalak jahat meter ilupaken. Sekali nari kubaca, kalak bujur jadi kesangapen, si lalap inget kalak, tapi kalak jahat meter ilupaken. Enda bedana kalak pentar ndai. Kalak pentar ras kalak bodoh, ai maka kalak pentar enda ndai ia bujur, maka ia inget lalap. Aminna pe ia terkira enggo lanai lit bas doni enda, tapi tetap inget, tetap iinget jelma si nterem. Paling tidak oleh keluarga, paling tidak oleh keluarga tetap iinget. Nai umpamana ntah pihak orang tuanta, ntah pihak keluarganta si debanna tetap siinget adi ia kalak bujur. Tapi kataken jenda, maka kalak si jahat meter ilupaken. Artina kalak jahat enda ndai enca itanemken, maka dagingna busuk, ilupaken, maka inget-ingeten kerna ia pe enggo mulai busuk, lanai inget. Bage cubaken kalak inget-inget kalak, kai nge si mehuli kerna ia, inget-inget. Ai bage cubaken si darami, darami, la darami. Ige, aku ndai pernah kubegi, i bas sada peristiwa, pe lang gagang kuakap. I bas si mate-mate, i bas si mate-mate lit me sekalak si ngerana, lit si ngerana, ntah mungkin ia si biak bulang, ntah pe laki, ntah pe bayak buana. Inasihatina me biak kempu enda ndai bage lah. Reh nina, "Dekam kempu, aula kal usih ku bapandu," nina. Sebab bapandu enda, bas kai kal pe labo ia terusih. Bas kai kal pe labo ia terusih nina. Aku, senda memang labo kusaksiken langsung, tapi pernah kubegi bage lah, i bas sada peristiwa. Maka, lit me si ngerana, artina, "Aula usih bapandu, sebab ia labo terusih. Kadena pe la terusih." Ih, kuakap enda. Aula kita seh nge sebagai, mebage dage Mamre? Adi jenda yakin aku, labo jagar-jagar aku, yakin. Jenda la lit, jenda adalah si biak-biak menusihen kerina. Amin. Amin. Ya, si menusihen janah nggit ka ngusih-ngusih, bage lah. Nggit ngusih, labo ngusih-ngusih. Nggit ngusih. Sebab ayat 8 bage enda. Ayat 8, sioge ya, ras-ras. Sada, dua, telu. Kalak si rukur nggit megiken ajar si mehuli, tapi kalak si melasken kata-kata si la erluhu benai. Nah, enam kapen, selain ia jadi usihen, ia pe nggit ngusih. Em beda. Maka ikataken kalak si rukur. Enam kok kalak pentar ndai, kalak pentar ndai, ia nggit megiken ajar. Jadi bagenda, lit dua tipe senina Mamre. Si pertama, meriah kal ukurna megiken ajar. Berterima kasih kal ia, ai bujur kal kukataken, enggo nasihatindu bage. Sebab la kataken bage, labo keteh gua aturenna. E maka meriah kal ukurna, e maka malem kal atena, e maka bujur kal katakenna man si enggo nggit nasihati ia. Em kalak bujur, em kalak pentar, em kalak bijaksana. Tapi kalak si la bujur, kalak si la pentar, ntah pe kalak bodoh, nembeh kal atena ngenen nasehat. Nembeh kal atena megi masuken-masuken saja. Gundari rukurlah kita ras-ras ya. Labo man bandu ngenca Mamre, tapi aku pe bage. I bas enda ras-ras kita erlajar. Adi nggit denga kalak nasehati kita, mereken masuken-masuken man kita, kita patut bersyukur. Em tandana kita kalak pentar. Amin. Em kita tandana kalak pentar. Lit sada kuan-kuan, senina Mamre si nikelengi Tuhan. Kai bedana kalak pentar ras kalak bodoh nina? Aku situhuna nggelari kalak istilah bodoh enda situhuna kurang kok tengtengna. Tapi bage nina pustaka, ai maka tetap kal nge ituriken bage lah. Sebab pentar ras bodoh bage nina pustaka. Bage. Jadi, kai bedana kalak pentar ras kalak bodoh? Lit sada kuan-kuan bagenda. Enda kan kitab kuan-kuanan, mungkin kitab kuan-kuan. Kuan-kuan enda peribahasa, kuan-kuan bage lah. Lit sada kuan-kuanan si terkenal bagenda. Kai bedana kalak pintar ras kalak bodoh? Kalak pentar ras kalak bodoh. Kalak pentar nina, ia banci erlajar i bas kegagalen kalak si deban. Ih, kai maka ia gagal ya? Bage kal ulina perjabunna ndai, bage kal saja ndai megahna perkalinna ndai, perjabunna ndai, bage kal riahna lakonna ndai. Engkai maka gagal perjabunna ya? Ja nge salahna kira-kira? E maka erlajar ya. Oh, berarti bas enda kepeken gagalna. Adi gagal ia bas bidang se, aku ulanai ndabuh je. Erlajar ia. Aku lanai nggit ndabuh i bas kegagalanna. Jadi kalak pentar banci erlajar i bas kegagalan kalak si deban. Tapi, nina kuan-kuan ndai, tapi kalak bodoh nina, ula padah lebe arah keberhasilan, ula padah lebe arah kegagalan kalak si deban. Arah keberhasilan kalak si deban pe la dat sa pelajaran kai si tangkap jenari. Kalak bodoh. Kalak bodoh idahna kalak berhasil. La dat sa pelajaran kai pe jenari. Tapi adi kalak pentar, i bas kegagalan kalak si deban pe ngasup ia erlajar jenari. Pelajaran kai si banci kutangkap? Em kalak pentar. Tapi adi kalak bodoh ena ndai. I bas keberhasilan kalak pe, la ia ngasup ndatken pelajaran kai nina si penting i bas keberhasilan enda. Ula padah lebe masalah kegagalan kalak si deban. Tentuna adi i bas kegagalan kalak si deban, enggo lanai reh ngasupna ia mencernasa. Lanai dat sa kai pe pelajaranna bagelah, em adi kalak bodoh. E maka, senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas enda kita terutama bagenda. Tentu kin kai kita bedana Mamre ras Moria, Mamre enda kita kepala rumah tangga. Kepala rumah tangga. Tentuna i bas rumah tangga pe kita jadi kepala, ma bage? Mela boleh, pernah iprotes Moria rumah. Bapa si anu, aminna pe kam lokomotif, aku masinisna. Mela bage nina rumah. Artina kita nge jadi kepala, ma bage? Amin. Kita jadi kepala. Kita selaku kepala enda, senina Mamre si nikelengi Tuhan, maka salah sada hal si perlu kal kita erlajar e maka uga kita banci merendahken diri, uga kita banci meteruk ukur, ngaloken ajar si deban nari. Maka adi sioge Pustaka Si Badia, maka Tuhan maun-maun ngajari kita i bas labo kalak si nguda saja asa kita, ntah pe maun-maun bagenda. Mesera siakap ngaloken ajar bas kalak si deban, erkiteken beluhen siakap kita asangken ia. Kai pemetehna ateta? Adi masalah sena pe enggo leben kita, ope langa pe tubuh, enggo kita biasa ndadap si bagenda ateta. Tapi i bas Pustaka Si Badia, terutama i bas Kuan-kuanen, maka sada peristiwa pernah iajarken Tuhan kita gelah erlajar kita ku Kuan-kuanen 6 ayat 1. Erlajar ku ja kira-kira? Ise si banci kadina, panitia banci nikapken hadiah, ise si ndatken jawabanna. Man ise kita erlajar i bas Kuan-kuanen 6, mulai ayat 1 nari. I je Dibata nuruh kita erlajar man sada profesor, tapi kelasna ndauh kal beda ras kita. Profesor enda ndai mungkin siakap derajatna pe, ia profesor, tapi siakap derajatna ganjangen kita sanga ia. Dua kaki bage berbana ka kita erlajar bage. Suruhna kita erlajar man perkis semut, mau bage? Cobaken bacandu ayat enda ndai. Bacaken dulu ya, bahasa Indonesia pe banci, bahasa Karo pe banci. Oke, bacaken dulu. Ya. Hai pemalas, pergilah kepada semut. Perhatikanlah lakunya. Oh, weh. Dan jadilah bijak. Ya. Enam, ras terusna gari. Maka Dibata nuruh kita, gua kita erlajar, termasuk pe masalah tekno pangan ndai, perlu kita erlajar ku perkis. Sebab perkis enda pe ia manfaatkenna waktuna sanga musim panas, sanga musim panen. Erdahin ia, aminna pe la lit pemimpinna, aminna pe la lit ketua runggunna, aminna pe la lit ketua mamrena, tapi kerina perkis enda ndai erdahin. Aku la pernah kuidah perkis, bemana jumpa ia, jumpa kita perkis. Sangana tunduh-tunduh, medem-medem. La pernah sijumpai perkis bage, megen. Tapi sangana ia mburas bas kede kopi. Ntah pe sangana gua gelarna, sanga santai. La pernah siidah. Jadi perkis enda asalna jumpa pasti sisalamen. Salom nina, mejuah-juah. Bas perkis enda, kelak enda la mbiar covid enda bagelah. Maka perkis labo pernah sida pakai masker. Ya, erkiteken rajin ya, daya tahan tubuhna pe, vaksinna pe kuat. I babo booster piga. Ya, ope lang kita vaksin, ia pe tubuh nari pe enggo lit vaksinna enggo lengkap. Em adi perkis. Maka na Tuhan, erlajar ke man perkis. Ras-ras kita erlajar man perkis. Jadi si terakhir, ayat si pesiwahken, enda si baca ras-ras. Ya, kalau ayat 9. Sada, dua, telu. Kalak bujur nggeluhlah, gitu ya. Tapi penipu la banci lang ketunduken. Enda prinsip si terakhir, senina Mamre si nikelengi Tuhan. Adi kita bujur, i lebe-lebe Dibata, i lebe-lebe manusia, maka la lit kebiarenta kai pe. La lit kebiarenta kai pe. Kita la lit si perlu man kebiarenta. Cubaken min perdiatekenndu kalak si memang kin ia merawa, ntah pe ia memang megegeh, tapi adi la ia nggeluh bujur, maka lit kebiaren i bas ia. Lit kebiaren si terbuni bas ia, si erbahanca ia la tenang. Jadi, adi nggeluh kita i bas kebiaren, berarti lit denga si langa beres bas ukurta. Lit denga si langa beres bas kita, maka si pekena. Gundari adi bujur kita, la kita mbiar kai kal pe. Aminna pe ipeburuk-buruk kalak gelarta bas medsos ras si debanna, la lit kebiaren sitik pe. Nai lit sekalak pendeta, adi la kuakap salah gelarna Charles Spurgeon. Ia Inggris nari. Lit sekalak si ngatakenca bagenda, nina pendeta, "Adi la kin begikenndu cakap kami, maka ipeburuk-buruk kami gelarndu. Ikataken kami maka kam enggo erbahan si la erluhu," nina man pandita enda ndai. Kai jawaban pandita enda ndai? Nina, "Silakan. Biarlah seluruh dunia, beritakan ke seluruh dunia bahwa saya telah berbuat kejahatan. Saya tidak takut sama sekali. Mengapa? Karena saya hidup benar." Kita pe Mamre bage, senina Mamre si nikelengi Tuhan. La perlu kita mbiar ikata-kataken kalak kita kerna si la payo kerna kita. Adi kita nggeluh bujur, la lit kebiarenta. Tapi memang adi kegeluhenta enggo melok-elok, enda gua pe kita enggo mendangi mbiar. Contohlah, contohlah, contoh ya. Adi misalnya i bas perjabunta umpamana, lurus kita. Kita berurusen ras Morianta ngenca. La lit hubungen gelapta ras Moria si deban. Maka la kita mbiar menise kal pe. Baik i lebe-lebe manusia, bage pe i lebe-lebe Dibata, la lit kebiarenta. Yang setuju katakan amin. Amin, amin, amin. Amin. Jadi Mamre si nikelengi Tuhan, adi lurus kam i bas enda, la lit kebiarenndu. La lit kebiarenndu. La lit kebiaren. Jadi kalak bujur, kalak si meciho ukurna, la lit kebiarenna. Baik nandangi manusia, bage pe nandangi Dibata, la lit kebiaren, erkiteken geluhna bujur. Engkai maka Mamre mbue nggeluh mbiar-mbiar, kebiaren ras si debanna, sebab geluhna mbue la payo. Contohlah umpamana, adi enggo sinik-sinik umpamana, enggo gelapkenndu umpamana, ula pada lebe sen si deban. Sen rumah tangga saja gelapkenndu pe enggo ulanai kam tenang. Ulanai tenang. Ula pada lebe sungkun Moria, nena saja kam. Gua nge nina. Asa enda, kasakai nge masukken sekalenda nina Moria, janah nena pe. Ai pe enggo banci jantungen, oke. Kecuali kam enggo biasa bage, lanai kam jantungen. Mo bage ke? Enggo jantungen, gua nge. Payo nge enda nina Moria. Tapi adi bujur kita, menise pe la lit kebiarenta. Menghadapi Nora, menghadapi keluarganta, menghadapi gereja, lingkungan, terlebih-lebih menghadapi Dibata, la lit kebiarenta. E maka, Mamre si nikelengi Tuhan, aku pe labo dekahsa i bas kesimpulen enda. E maka, jadilah kita pentar, sebab adi kita pentar, maka kita pertama maba kiniulin, ndai kesangapen. Menise, man banta, man keluarganta, man gerejanta, janah man ise pe si ndeher ras kita. Em ertina kita nggeluh i bas pentar. Tuhan si masu-masu kita. Amin.